Uff, o lockdown bokhorok khuluk sino. Sele sukha nokni mang ma nokhorya. Kheta rogo hai tongo bo dol bondo bo haiya. Uff, sele sukha omo. Tei bo koi din motono lockdown khuluknani. Tabuk le sele sukha. Nogo mang, nogo mang hap tongnani abre. Sele sukha. Hey, takai tong sa ro. Ya, so, so, ain thana, ain thana, ira, so, ira, thana. Ar thana, ar thana. Ma so, so, jai am tamo. Aswk nong hoi ta naijak phaimani. Yala ora sokjak. Aswk gana ya. Ba, adi sina. Ain thana, tisa, aro aswk gana ta hade. Tamo kam nang ta. Ba, ta tam kam sing thai su. Ai khe disa jak thana hingke phaio. Ahai tamsi kam nango. Tak dol phano ulo, ulo virus rok pai bai khai dol, dol wng lai na. Tabuk khe dol si, dol siya. Dol, dol kwrwi tak. Tak dol bai phano thwiyo. Saimya de lockdown thwisa, dol bai tongma rok ba. Corona virus ni saimya da, tak lockdown bo. Nini o bukhuk rok tam thujak sa, kosom. Tang masa omo virus ni bagwi katina bagwi ma thubo atwma. O bukhukni bumung se uke pa. Nini o thuma khe corona. Chwng ati thumna nangya, chwng kiriya tei corona borona rokno. Thubya, ulo khe thola nai de, hato thang aswk tong di. Aro hai jang khanai tongnai. Phunuk ta nini mo akon. Ain thana, tam gana, gana, ain thana, ain thana. Ba, tahai. Agi khe kwbak kwbak se, tabuk khe hachal se. Omo pai kha hwnkhe dol bai dol mili lai khe, dak mili maya dol. Mo tei buphuru paino, buphuru dol mili laino. Amo ul ni ul tang dak, ain thana. Hwnkhe mo pai mano. Thwi thalai khe hwnkhe chwng borok dol malaina sa. Malai khe malai ta tong ba. Ang khana, ang khana aswk gana ta haide. Rohor lama rok ma na ang nini. Ba, ta lama ma ma chwng se wng thang si o. Na, ta nwng khai me da buting to. Pora mostan sijak suka nwng ba. Tang dina, ta khin to nang khai me nro. Nwng pura mostan sijak suka bwle. Agi khe, bisa ja thana wngkhe se kwthaui phaio swrabwi mandar hai kaiwi. Tabuk khe ba. Chali masa tabuk khe. Ati masa lo ma, kiri masa ta. Hwnkhe ang phaiglak khe bwle amtwi tongmung hwnkhe, bwswk insult khaio hwnkhe ba. Amo insult insult ang ta. Tiri ni mo lai gina khobor rok ang ko. Are bor ta mo gana gana ang khane. Ba, ang khane nan mani ro tani bla. Tak mani mani tang ni me tang gina nang kor ni khane ra. Ang khane, ang khane, ang khane aro ya. Am te inke dol kang nai phiya. Kang na kak thung. Oro corona virus samkai he dol ko thal de mano. Ba, tiri nari kere pa. Eh, nang tang ga namu song. Tam tong ro. Eh, tini dol ko dol tani. Eh, wa chino ri tang. Ang khane, ang khane. Eh, nang tang mai tlai, oro tang mai tlai. Hei, kya? Tamo le, asuk de. Tamo le, tamo le, tamo le. O, ang mugo corona virus. Dol khe dol. Tamo ane phaio. Ang sabo tamo le tamo. Tamo, tamo le bulai ang virus na. Corona virus ni nai tamo do. Abon saka ang thang nai din thang ano gana mang srap srap phaio. Corona virus sana hwnkhe nwng kwchang kwchang bono bujok nai diba? Tam nwng yak bai thuk bai nang. Khana da. Kwchang kwchang sadi ta. Raga dara ang kok khana do. Bono bujok ba. Nwng corona virus wngwi swngchar, swngchar gwnangwi bwswk thwi tongwi khobor wngya da America, Italy rogo lakh lakh borok thwi tongmani chini Tripura se mangni ma jak Damsara kaisa, Udaipur o kaisa nokni geda. Bono saimanya nwng bono kwchang kwchang khe bujok di ta. Tamno rok kam de kotor nai mwtwi mwtwi kwlai ba. Khana do dara. Bono mobile kisa phone gari ang bo nai nai gena corona bwtwi ang bo nugya kho. Hingke ang bono sama se. Abos bo ano buna hwnwi haro. Hingke ang bo ri buna hwnwi harkha ta. Ani tang nai di, kaham khe dol nungwi tong di. Tokhono norok kisa chalai tong di, tabuk bo do mask thup di. Ang bo mask thup jaga tini pok phaikha. No mask thup di, tei yakung yak thup di kaham khai. Ei, bo khati khe bujok saya hingke ano. Nai khna do, bayar thang hingke dukan phone thangkha. Hingke norok yakung yak sui nogo hap di. Abo khe ri rok phano satungo sarigo kisa lamwi jariwi nogo dadi. Abo hai khe chwng tongma nango tabuk. Hingke ani jotono ruk wngwi thangnai. Abo thwi nari khe mankhe chini borok rok manjagwi. Thwi khe mankhe ani dana rok baire rogo se chini borok bwswk kwchajak hajar hajar nogo phaimaya. Masa ba kwthwi se nogo tongya sogwi rok ma sika bini rogo no khwnaya da. Brain tumor wngwi sok wngo nogo twi maya wngwi aro no kasu ma khaijak no bwswk chini borok jwngjal kwchajak masa emani. Abo no norok kaham khe tongmani hino. Tak joto jaga se bui wa chini borok rok mai masa ya twi ma nungya. Ahaino lama pata pata kwlai tongmani khe. Abo no kaham khe tongdi ta walai di. Norok tak bo dol no olo bo dol kheno tongdi. Takhum tabuk no kisa dol bai dol phano malaiya tonglai di. Kisa ta phat khe tonglai di. Khulai kok sai khe nang khai. Hai diba? Aboni bagwi no ta nogo ha kheno nwng yakung yak sudi. Sakhon bai sudi. 20 minute moto suna nangnai. Nwng sudi. Tei mask thupdi. Ang bo tini mask thupjakliya. Bogwi sob somoi jesa masa muitu tongba, thuplai kwrwi ba. Kolom phano chwng tangma thumnai mask. Hwnkhe nini da nwng police bujakmani mask thupya ni se. Bwswk tangjak bai khe o Agartala rogo. Chini Rajakhora goli rogo bwswk se chini borok rok wngthung aswk bwsa ma khaibai o okra chakra hino joto se yokya. Abono kwthai twlai di. Abono himdi hwnkhe sari bwngkha thalai se bani. Himdi. Nwng bo buji lai di ta. Ta walai si di. Bokhai atwi rok hino hwnkhe ba. Abono ta walai si di. Thalai si nang. Puila no chini viewers rokno sari kaham. Sari kaham jotono no. Jotono no, jotono ni bagwi no. Chwng tini kisa video khailaikha. Tei kisa tiya o virus ni digi twi no. Tei onek din chwng ma, der ma, dui der mas rok wng tongkha. Video khai malaiya wngwi. Tei bebak no virus ni digi twi no nongkhor malaiya wnglai tonglaio hwnkhe ba. Kiri lai police rok no nukjaknai rogo se para rogo bo. Tei aboni bagwi no kisa tini somoi manwi kisa khailaimani. Tei chini channel o je subscribe khaijak rok kwtal nai tongnai rok borok subscribe khaina wngthung tei bell icon click khaina ta pokdi. Tei like, share, comment no abo jotono saimano. Chwng abo teisa sao, abono bagwi norok chini channel no support khaidi. Tei chwng bai norok sob somoi no kwrwngwi tongdi. Je subscribe khaijak rok khaina wngthung. Aswkno hambai. Hambai.